Korkma, ben varım. Bengal kaplanı sevgilime yiyecekmiş gibi bakıyordu. Esneyen kaplana dublaj yapıyorum. Güzelliğiniz dişlerimi kamaştırıyor küçük hanım. Şebnem'in gülümsediğinde U harfine benzeyen ağzı yanaklarında beliren parantezlerin içinde kalıyor. Gökyüzünde dolunay yandıran pudralı bir kış güneşi. İki cihan aşkım Şebnem'in jelibon dudaklarının arasından çıkan buhar bana hayatın özü. Özeti gibi görünüyor. Nefesi ancak rüyalarda işitilebilecek türde bir ninni. Parmaklarının muzlu gofret zarafeti beni mayıştırıyor. Gri, yeşil ve mavi karışımı, kestane irisi gözlerinde patlayan şeker kıvılcımları, soyulmuş elmadan yontulmuş bir yüz. Burnunun üstünden geçerek yanaklarını birleştiren çiçek dozu çiller kanatları açık bir kelebek etkisi uyandırıyor. Saçları gül şerbetiyle boyanmış kızıl ipek. Aşk insanın sadece psikolojisini ve kimyasını değil, tarihini, müziğini, coğrafyasını, edebiyatını, fiziğini, hatta beslenme çantasının içindekileri hayat bilgisini de değiştiriyor. Büyük dedem zamanında bir dilberin aşkından aklını kaçırmış, sonra da İstiklal Harbi'ne katılıp şehit olmuş. Şebnem'e bakınca damarlarımdan bir çılgınlık akımının geçtiğini hissediyorum. Kaplan departmanından Akbaba kafeslerine yöneliyoruz. Burası şehir merkezinin uzağında kocaman bir hayvanat bahçesi. Teleferikle tepeye çıkıyor, sonra aşağı doğru geze toza iniyorsunuz. Ağaçlara yerleştirilmiş hoparlörlerden Louis Tima'nın Levan Polka şarkısı yayılıyor. Kabanımın cebindeki mücevher kutucuğunu yokluyorum. Evlenme teklif etmek amma zor iş. Teleferikte baş başayken içimden binlerce kez evlen benimle Şebnem deyip cebimdeki kutuyla oynadım. Boşuna. Kaplanın huzurunda yeterince konsantre olamadım. Akbaba kafesinin önü hayırlı bir iş teklifi yapmak için pek ideal bir yer sayılmaz. Haksız mıyım? Rakunlar, develer, tavuslar, yaban domuzları, ayılar, goriller, tavşanlar, foklar, aslanlar, midilliler, tilkiler, flamingolar, gergedanlar, lamalar, zebralar, kurtlar, papağanlar, kangurular. Hiçbiri tarihi bir an tanıklık etmeye hazır görünmüyordu. Hayvancağızlar zaten mahpusluktan akıllarını oynatmışlar. Bana tezahürat yapacak mecalleri yok. Yağmurun baskınına uğradık. Gürül gürül yağıyor. Hemen bir gemi bulup hayvanları toplasam iyi olacak diyorum. Şebnem şakır şakır gülüyor. Bir sarayın tavanından sarkan ve pervane gibi fırıl fırıl dönen kristal avizeler düşünün. Yağmur etraftaki tek tük ziyaretçileri adeta siliyor. Görevliler de dahil herkes kantine koşarak kayboluyor. Hayvancıklar da kuytulara köşelere sığınıyorlar. Biz alçacık bir duvardan dışarı sarkan salkım söğüde yanaşıyoruz. Duvarın öbür tarafından bir grup penguen yarışma jürisi gibi toplanmış bize bakıyorlar. Yolun üzerinden renkli bir yağ akıyor. Hayal ile rüya arasındaki mahmur boşluktayız. Hızlanan yağmurun şakırtısından güçlükle duyulan şarkı kulağımdan içeri neşe sızdırıyor. Cebimdeki kutudan yüzüğü alıp avucumda saklarken Mikail göğün soğuk su musluğunu gene sonuna kadar açtı diye söyleniyorum. Şebnem'den şimşek güzelliğinde bir kahkaha. Terk edilmiş bir okyanusta baş başa kalmış iki balık gibi sarhoşuz. Tek taşlı pırlanta yüzüğü özenle tutarak Şebnem'e uzatıyorum. Sana sırılsıklama aşığım Şebnem, benimle evlenir misin? Müstakbel gelinimi yüzünde göz kamaştırıcı bir gülücük beliriyor. Şeffaf elini yavaşça kaldırıyor. Tam o anda baş parmağımla işaret parmağım arasındaki yüzüğün içinden bir mermi geçiyor. Sırtından vurulan bir penguen nar taneleri saçarak infilak ediyor. Silahlı iki adam yokuşun başından bize doğru koşuyor. Niyetleri ciddi, her hallerinden belli. Derhal Şebnem'in bileğini kavruyorum, var gücümüzle kaçıyoruz. Duvarın bitiminden sola dönüyoruz. İnsan ile tabiat gene ayrı dillerden konuşuyorlar. Mermiler yağmurun içinden metalik ve yatay bir başka yağmur olup yağıyor. Tam anlamıyla nefes kesici. Titreyen bir göletin kıyısında kıpırdamadan poz veren gözü yaşlı Nil timsahının kuyruğundan bir kurşun sekiyor. Başını paçavra bulutlara gömmüş zürafa boynundan yüksek kafesindeki tünekte pusmuş olan kaya kartalı göğsünden vuruluyor. Güzelin postunda siyah bir delik açılan İran leoparı yana devriliyor. Dünyanın dört bir yanından getirilerek burada hapsedilmiş tüm hayvanlar feryat figan ediyor. Havuzun üzerindeki ahşap köprüden geçerken kırmızı gagalı siyah kuğular bize acıyarak bakıyorlar. Burada kurda kuşa yem olacağız diye düşünüyorum.
Sürüngen akvaryumlarının sağlı sollu sıralandığı ışıklı, sıcak bir tünelden geçiyoruz. Ardımızdaki maratoncu katiller akvaryumlara kurşun delikleri açarak koşturuyorlar. İguanalar, bukalemunlar, çıngıraklı yılanlar. Hiç istiflerini bozmuyorlar. Galiba hepsi sağır. Tünelden fırlayarak yağmura daldığımız anda sağ omzumu sıyırıyor bir mermi ve gök gürlüyor. Gövdeleri yağmuru sünger gibi emen deve kuşlarının saçaklı kirpikleriyle gıdıklanarak kafesle duvar arasındaki daracık boşluğu aşıyoruz. Üstünde "Lütfen sessiz olunuz" yazılı bir tabela bulunan ahşap kapıdan içeri giriyoruz. Kare bir holde buluyoruz kendimizi. Şebnem de ben de soluk soluğayız. Karşımızda bir kapı daha. Açıyorum, bir Afrika belgeselinin ortasındayız. Önümüzdeki dikdörtgen levhaya takılıyor gözüm. Cüce Maymunlar Galerisi. Müstakil tel kafesler yüksek mi yüksek tavandaki koridorlarla birbirine bağlanıyor. Daha önce görmediğim türden, bildiğimiz ağaçlara hiç benzemeyen kocaman bitkilerin kollarına atılıyoruz. Şemsiye büyüklüğündeki yaprakların arkasına saklanıyoruz. Maymunlar gözlerini bize dikiyorlar. Bazıları tepedeki kanallardan geçerek arkadaşlarını çağırıyorlar. Berbat haldeydik. Hayvanat bahçesinde ormandaki hiyerarşi de sirkteki disiplinde yoktu. Yüce maymunların ocağına düşmüştük. Şebnem omzumdan akan kana parmak uçlarıyla hafifçe dokunuyor. Gözlerinden naylon ip gibi yaşlar iniyor. "Ben iyiyim, sadece sıyrık" deyip gülümsüyorum. Galerinin kapısı uğursuz bir gıcırtıyla aralanıyor. Maymunlarla birlikte ben de kapıdan giren tabancalı iki adama bakıyorum. Biri gözleriyle etrafı tararken diğeri ona yerdeki ıslak ayak izlerimizi işaret ediyor. Maymunlar vahşice bir işgüzarlıkla bizi gammazlıyorlar. Çığlık çığlığa zıplayıp ellerini kafeslerden uzatarak peşimizdekilere bulunduğumuz yeri gösteriyorlar. Son sözlerimi söylemenin vakti geçmek üzere. Şebnem'in otel sabunu gibi küçük kulağına sessizce "Seni seviyorum" derken pırlanta yüzüğü parmağına takıyorum. Şebnem aşk coşkusu ve ölüm korkusuyla şoklanmış halde fısıldıyor. "Sevgilim, bu adamlar bizi öldürecek." Son sözlerime şerh düşüyorum. "Korkma, ben varım."